Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ shaˉ na ka te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, bon maˍ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ pa taw leh, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ ve htawˇ, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh awˬ meꞈ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 16. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 16. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 20. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh, yawˇ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Ga laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ lehˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, maˍ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, dawˇ sha laˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ la tcuh laˇ ve, biˇ la tcuh ve, awˬ ta lawˬ hkawˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh ga laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te k'oˆ leh, hpehˇ baˬ taˉ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Leuˉ leh yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ peu laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nawˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi htaˇ, teˇ naꞈ awˬ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ hk'aˬ hk'e g'a yaw tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw tcuh laˇ ve hk'e ceh tiˉ yaw-oˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ yaw shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hui maˇ heˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yoˬ tehꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a hpuˇ tuˬ ve haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ ve, yawˇ hui awˬ tan tawˇ yaw laˇ tuˬ ve, ga laˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi g'a ve hk'e ceh te g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi g'a ve hk'e ceh te g'a tuˬ yoˬ, te g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te g'a ve yoˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 4, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˇ paˆ chi lehˬ, ngaˬ hui lo tawˆ la ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ chi jeꞈ muꞈ hk'u awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 4, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ leh hk'aˬ ma haꞈ kuiˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shaˍlonˉ J.I. Packer meh ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na Ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui 22, 23 liꞈ hk'awꞈ hk'aw lo, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ hk'aw lo hpaw leh henˇ laˬ chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ chi taˇ awˬ leh ca henˇ la ve biˬ hteˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ hpfuhˇ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ jehˬ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ cuˇ yiˍ hpaw htaˇ teˇ chi taˇ awˬ leh ca henˇ la ve awˬ suhˉ tiˉ 19 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ-a k'o, teˇ chi taˇ awˬ ve teˇ htaiˍ tiˉ kaꞈ awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ 33 g'aˇ cawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ teˇ g'aˇ ve hkawꞈ shehˉ g'a ga piˇ ve k'o awˬ hk'aw leh 198 shehˉ htehꞈ le maˇ hpfuhˇ g'a ga piˇ tuˬ ve ngaˬ hui jehˬ sheˆ taˍ ve yoˬ. K'o Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hpaw ve, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ cuˇ leh ga piˇ tuˬ ve ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ hk'awꞈ le le 50 shehˉ tiˉ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh chaw 33 g'aˇ htaꞈ 198 shehˉ ga tuˬ ve k'oˆ ve chi dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hk'a peu-eˬ maˇ gaˬ la sheˍ kaꞈ le, 300 shehˉ hpaˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a leh, Liꞈ hpu yaˇ 30 g'aˇ, 33 g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve k'oˆ kaꞈ le, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ teˇ nyi ha pa awˬ pon kaꞈ lawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ chi haˍ ve awˬ tcuhˉ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yuˬ tawˍ daꞈ maˇ hpehꞈ lawˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh ga laˇ tanˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ, a nyi k'oˆ maˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o kanˇ paˆ oˇ ve chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh dunamis k'oˆ ve yoˬ le. Dunamis k'oˆ ve chi kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve dynamite le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o maꞈ miˇ shiˍ k'oˆ ve naˉ, haˉ pui heh jaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a leh loꞈ pawˍ leh le, maꞈ miˇ shiˍ dynamite chi tuˉ keu piˇ-a k'o, pehˇ pehˇ k'ai ve le, maˇ hkanˍ g'aˇ le. Kanˇ paˆ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chaw hk'aw lo laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˬ, nyi mehˆ teˇ mehˆ yaꞈ nyi Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve dynamo k'oˆ ve, chi kaꞈ ngaˬ hui dunamis k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hk'aw laˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi kaꞈ kanˇ paˆ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ dynamo k'oˆ kuiˬ hk'aˬ lo yehˇ ve le k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba ve le, maˇ hkawˇ k'o လျှပ်စစ်စွမ်းအင် naˉ ne le, aˬ miˍ daˆ awˬ g'aˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon dynamo k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba ve awˬ nu ve kanˉ lehˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve kanˇ paˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon piˇ jaˇ ve, chaw yaˇ loˍ jaˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ piˇ jaˇ ve le. Dynamo k'oˆ ve kaꞈ, dunamis tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw yehˇ taˍ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ geh lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ i tuˬ maˇ loˍ le. Hk'aˬ ma awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ leh le, hk'aˬ ma hpu awˬ hkanˉ hk'aˬ ma pawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 23 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ December ha pa gaˬ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui ပဝဲ saˍ saˍ naˍ kaꞈ 100 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, 100 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui LBC awˬ vuiˬ yuˬ leh bon lawˬ ve hk'aw lo hk'a gu chehˇ ve yoˬ le. Daꞈ tcuh laˬ haˉ ngaˬ hui te tuˬ jehˬ cheˆ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui bon pawehˇ te kuiˬ awˬ bon pawehˇ te tuˬ awˬ pon le, teˇ hkui cawˬ ve laꞈ haˉ hkaˉ ma saˍ awˬ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo 80 peˍ k'awꞈ yuˬ zuhˬ tuˬ ve, awˬ hawˉ awˬ na hpawˇ lo 15 peˍ k'awꞈ yuˬ k'ehˬ ve hk'aw lo, chaw 2000 g'aˇ mui leh awˬ hk'aw leh, bon pawehˇ lonˉ te g'a tuˬ ve jehˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhˇ leh, 100 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve, dawˇ nawˇ tuˬ le. Hawˉ hk'aˆ bawˬ daꞈ yehˬ, yaˇ miˇ bawˬ daꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ ngaˬ hui gu taˍ ve hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ peuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ceh cuˇ k'o lehˬ, hpehꞈ k'o maˇ mawˬ tehꞈ, maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ tehꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, dawˇ nyi htaˇ le, chi hkui ngaˬ hui g'a taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ le, hkawꞈ iˉ shehˍ shehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ chi hui ve bon yehˬ lonˉ te laˇ tehꞈ bon maˇ lawˬ taˉ jaw, bon kaꞈ maˇ lawˬ haˆ. Awˬ lawn k'o, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ leh awˬ chi hk'e le lehˬ ngaˬ hui maˇ g'a taˍ dawˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chaweh te laˇ taˉ peuˬ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'oˆ kaꞈ, 100 hk'awꞈ dawˇ, 100 hk'awꞈ piˇ ve dawˇ nawˇ ve bon pawehˇ lonˉ le, dawˇ nawˇ tuˬ ve bawˬ daꞈ yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te tuˬ ve yehˬ awˬ kui awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ngaˬ hui le, daꞈ tcuh laˬ haˉ teˇ k'o, laꞈ sheh hk'aw lo hpu taˇ ciˉ ciˉ tiˉ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ te k'ai tuˬ ve dawˇ cheˆ leh, jehˬ chiˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ le, Daˍviˆ kehˬ ve awˬ ha hpu ga piˇ ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve, Eˇfeˇsuꞈ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve venˇ hpehꞈ ve le. Haiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve, chi hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ dawˇ nyi leh hpehꞈ g'a ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ g'a leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ chehˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui le, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haiˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te leh, daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ te tawˆ la ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a biˇ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo kanˉ te taˉ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'aˇ gaˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve htawˇ le, ngaˬ hui geh lo kanˉ te chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ awˬ g'euˆ ba la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve miˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh cuˇ caˇ leh kanˉ te k'ai-a veuˬ. Shaˍ lonˉ jeˬ a hpehꞈ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aw lo leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ pehnˇ pehnˇ k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ ba ba tawˆ la tuˬ ve, teˇ geh cuˇ caˇ leh kanˉ te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Awˬ meꞈ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ htehꞈ maˇ pa leh hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ htehꞈ maˇ pa leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yaˇ cuˬ shi hk'e maˇ te taˉ laˇ. Ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu nawˬ peu laˇ leh, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ co yaˇ haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ htawˇ kaꞈ, shaˍ teˇ shaˍ haꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ htaꞈ pa taw leh, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ a loˍ cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ caˇ leh k'awꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Nawˬ caˇ leh k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ moˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve miˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve k'o teˇ geh chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiꞈ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ k'oˆ naˍ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ caˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'oˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiꞈ sheˍ.